Nos pais a sali di un tempo duro cu yudansa, pero nos situacion ta keda delicado. Nos economia, sosteni pa e actividad principal cu ta nos turismo, ta mustrando señal di un recuperacion fuerte. Sin embargo, e efectonan riba finansa publico y e ambito social lo tin impacto pa hopi aña ainda. Lo tuma su tempo pa yega trobe na resultadonan presupuestario confortante. E heridanan cu e pandemia a ocasiona den cada hogar aki na Aruba ainda no a cura completamente. Es mas, e retonan social no a bira menos. Y diariamente nos ta confronta esaki cu e situacion penoso, hustamente cerca esnan mas vulnerabel, nos muchanan, cu a sufri silenciosamente durante e pandemia, pero tambe e adultonan mayor y esnan cu un of otro limitacion fisico. Pa nos recupera por completo economicamente, financieramente y socialmente, ta esencial pa nos tin union, solidaridad y respet pa e causa ey. Gobierno mester demostra disciplina financiero. Inversion priva y publico mester wordo motiva. Y accion concreto mester tuma luga den conhunto y dialogo cu grupo di interes pa drecha e bienestar di pueblo. Asina so nos lo logra e recuperacion completo di nos pais. Y bida lo sigui. Y nos lo sigui. Nos lo sigui enfrenta desafio y contratemponan. Pa nos ta mihor prepara pa esaki, nos mester di reforma structural. Y mester fortalece e debilidadnan exponi cu ainda ta latente den nos bista y nos memoria.